Tian Shui Normal University in northwest China's Gansu province has teamed up with local enterprises to develop a training program with the aim of creating more job opportunities for students. The University Enterprise Cooperation model has allowed students to join a talent class set up by the university. 我们从2015年的时候呢，就已经开始跟天水的华天这样一些企业去进行合作。在2021年的时候呢，就成立了首届的华天人才班。首届华天人才班呢，有89个人入驻。然后在大4这一年的时候，全部呢分布到我们刚才所说的这个一些企业去进行实习。截止目前，我们一共呢为企业输送了将近300余人的这样一些人才。我是在大3的时候加入华天人才班的。经过大41年的实习，已经与华天签约了。通过我们这样的这项培养，他在大3、大4期间对于企业有了基本的认识，也有了实践方面的认识。进入企业之后，他的成长和发展相对于来说更快一些。